aja. Nah, inilah kondisi rumah yang tersapu oleh angin kencang tadi sore sekitar jam 3. Masukkan ayam ke kandang dan si istrinya itu lagi mandi. Tiba-tiba angin sama hujan kencang datang, akhirnya nggak tahu-tahu rumah itu ambruk. Jadi alhamdulillah dari si korban sama-sama selamat. Tadi korban bisa selamat bagaimana itu? Sembunyi Sembunyi di situ. Sembunyi di mana? Di itu. ada lemari ataupun Enggak, di pawon. di pawonnya, Dapur. dapur ya. Terus kondisinya seperti apa? Sekarang alhamdulillah masih dalam penanganan, soalnya hamil 3 bulan. 5 bulan. 3 bulan kemarin bidannya bilang saya 3 bulan. Berarti ini rata semua, Pak? Iya. Ada berapa rumah nih, Pak? Untuk yang rata yang ambruk ada 1, dan yang dapur atapnya berterbangan itu ada 7. Pak ngamal. Pak Gil. Cuma wis dingin dikasani bidan sih, iku dikalongan tekan bulan. Kurang sampai